على النبي. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Дала вай вӀашагӀкхетар беркате долда вай. Вай бӀаь зикар даьккха, маьл кхайкабаьраш тӀехьара, вай цига арахьа Даьла кхеле дӀабийрза нах, уж дагалаьца даьккхадар вай, Дала гешт долда царех массанех а, Дала хоза къахетам болба царех. Вай сафар бетта чухь да вай, сафар бутт дӀабаьлча боагӀар РабиӀул-аввал бутт ба, мовлат бутт ба. ТӀаккха мовлат бутт хьахилар, укх сафар бетта тӀехьара доагӀа кхаьра ди, вай хӀара шера-шера хьеха а даьд, из белгалдаьхад, тхьовра дӀабаха вай боккхийча наха а хьоахадеш дар. РабиӀул-аввал бутт, мовлат бутт хьахилар, укх беттан 30 ди хьалдузе, кӀиран ди хьалхара ди хургда вай. 18-лагӀа ди да из укх бетта, октябрь бетта, хӀанз доагӀар доацаш, цу доагӀаш дола кӀиран ди мовлат беттах хьалхара хургда. Укх сафар бетта цӀаьхха цхьа ди хьоахадеш дар вай, тхьовра боккхагӀа болча Ӏаламнаха хьоахадора. Из ди хӀанз доагӀаш дола кхаьра ди да. Амма бакъда иштта арахьа цхьацца вай хабараш сиха дӀа-хьа дахарах хьехадеш нах ба, иштта цунгахь доагӀа хьадис а, моттиг а ца хьоадача мегаргдар из, сахьихь дац из аьле къамаьл да. Амма бакъда вайна хьахеза, вайна ховш а дукхача Ӏаламнаха, овлияий цӀерагӀа из ди хьеха а даьд, вай цудухьа маьждиге из белгалдаьккхад. Вай къаман кхыча къамашта юкъе, къаьстта вай боккхагӀчар оалаш хьахеза дар, вай Сибрех дига ди сафар бетта тӀехьара кхаьра ди хиннад. ТӀаккха из хӀанз доагӀаш дола из кхаьра ди хьоахадича, Ӏаламнаха цох яхар фуд? Цу дийнахьа бала боссаш дола ди да из. Из ди во лархӀа мегаргдий, цун денца беркат даций, иштта ала йоахац вайга, из аьлча-м харцахьа да, массадола ди Дала вайна хьадайташ да, шийгахь цхьацца беркат долаш да. Амма бакъда хӀаьта а шера боссаргболаш бола бала боссаш дола ди да яхаш, цхьаболча Ӏаламнаха белгалдоах из. Из боссаш бола бала 320 бала боссаш дола ди да из аьнна, иштта хьоахадаьд, 320 эзар бала боссаш дола ди да из аьнна. 320 эзар бала боссаш дола ди да из аьнна. ТӀаккха из бала цхьацца адамага боагӀаш хилча, сенца юхатоха беза из бала? Валлахӏи, из ди деце а вай белгалдоахаш латташ да, бала сенца юхатохаргба, сагӀаца юхатохаргба. СагӀа ле аргда вай, тахан ле аргда, кхоана ле аргда, цу дийнахьа ле аргда къаьстта. СагӀо бала юхатох. Иштта бала юхатохаш дола хӀама малагӀа да? Адамо дика хӀама дар. Адамо дуӀа дар. ТӀаккха дика хӀама дар сенца хургдар вай? ХӀанз хьабоагӀаш мовлат бутт ба, еза ханаш я, пайхамар ваь ха а я из. Дика хӀама дергдар вай, цу дийнахьа де, аьттув болча дийнахьа де, наха юкъе цхьацца халахетараш латт, довнаш латт. Цу маслахьата лелаш вола саг, цу юкъе ваха волаш вола саг, цун дош тасбихь я, цо хӀара Ӏоловзаш бола кога духьал Дала маьл лу цунна. ТӀаккха вайна юкъе хоза боккхий нах ба тхьовра а, вай боккхагӀа бола нах. Массаза цу маслахьате лелара сутара болаш бар вай уж. Тахан а Даьла къахетамца вайна юкъе дика бараш ба, Ӏаламнах ба. Иштта ший низ бар, ший аьттув бар, машенаца аьттув бар, воккхача сага дӀанаӀар тӀа ваха, Ӏалам сага дӀанаӀар тӀа ваха, иштта гӀоргдар вай маслахьате аьнна. Къа а хьегаш, из дика хӀама хьадеш, цу хӀаман тӀехьа сутара хила деза вай. Цхьа хӀаман бала боацаш хила йиш яц вай. Вайна юкъе дукха пхьенаш долаш моттиг латт. ТӀаккха духьала тхьамада, туркхашта, боккхий наха бӀарахьежаш ца дагӀаш, ялахьа, са аьттув ма барий, нах хьавӀашагӀтоха аьттув бар, дӀабига аьттув бар, хоза дийша сага дӀанаӀар тӀа вахе. Тхьовра вай Ӏаламнах чӀоагӀа хоза лерхӀам болаш, хьанаӀар тӀа баьхке дӀабигар хоза гӀулакхаца дар. ГӀулакх даьлча чубоалабар хоза гӀулакхаца дар. Цар лерхӀам бар, цар къамаьлага ладувгӀар дар. Иштта дийшача наьха лерхӀам болаш, боккхача наьха лерхӀам болаш, вай дӀадахача кӀалхарчар а лерхӀам дикагӀа бу. Из мо моттиг я а еш, вайна юкъера довнаш дӀадаха хьажа деза вай, дика хӀама де хьажа деза вай. Вайна тӀабоагӀа бала, лазар, во мел дола хӀама юхатохаргдар вай луш дола сагӀа да, вай леладеш дола дика хӀамаш да. Иштта цу тӀехьарча кхаьрача дийнахьа дуӀанца Даьлага хьоастадалар, вай дуӀа дар. Вай Даьлагара вайна дика хӀама дехар, сагӀа далар, вай вӀаший къинтӀера довлар, тоба дар, Из да-кх тахан вайна низ болаш, из бала вай юхатохаргдолаш дола хӀама. Нагахьа санна цу дийнахьа деш дола дуӀа дезаш вола саг, из малагӀа да аьнна ха безам болаш вола саг, укх сахьате цо сабар деш, рузба дича хьачувоагӀе, яздаь долаш да, дӀа а лургда. Цхьабакъда сагӀа дар юхатоха аьнна моттиг яц, дуӀа дар юхатоха аьнна моттиг яц, дика хӀама хьадар юхатоха аьнна моттиг яц, Дала из дика хӀама хьаде иман, товфикъ лолда вайна. СагӀангахьа доагӀар, Элчано ший хьадисагахьа йоах, صلى الله عليه وسلم: «ما نقصت صدقة من مال». Ӏа сагӀа денна дар аьнна, хьа рузкъах хӀама эшадац хьона цо, йоах. «وما زاد الله عبدا بعفو إلا عزا». Ӏа Даьла духьа гешт дой, хьо къинтӀера воале, хьа хӀама эшалургдац хьона, веза хиларгахьа, сий хиларгахьа хьо лакхвалар мара хӀама хургдац хьона, йоах. Цхьа саг вац дов дӀадаьккха волаш вола, цхьа саг вац Даьла духьа пхьа бита волаш вола саг, наха гарга из цун хӀама эшаденна хетта, наха гарга цун хӀама лакхдоалаш мара, цун сий хеташ мара. «وما تواضع أحد لله». Хьо дӀаюкъе а ваха, Даьла ший духьа хьо наха хьоасталургма вац хьона дика хӀама хьаде аьнна, «إلا رفعه الله عز وجل», Веза-Воккха волча Дала цун хӀама сий деш лакхдоаккхаш мара. Далла гарга хӀама лакхдаргда цун, Даьла духьа наха из хьоасталой. ТӀаккха тахан ший гӀулакха меттале, наьха гӀулакха дӀаухаш хьесталуш нах ба, Даьла духьа дика хӀама хьаде яхаш. Уж нах Даьла духьа хьоасталургма бац, Дала шийна гарга цар сийле лакхйоаккхаш мара, йоах. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: «ما نقصت صدقة من مال». СагӀано хьа рузкъа эшадаьдац хьона, эшадергдац. «وما مد عبد يده بصدقة». Ӏа кулг сагӀа дала аьнна Ӏа дӀадахийтача, сагӀа дала хьо воаллача хана, из кулг дӀадохийтаргма дац Ӏа, «إلا ألقيت في يد الله قبل أن تقع في يد السائل». Из дехаш хьогара дӀаэцаш вола саг вий, цунна из бе Ӏочудожале хьалха, Даьла бе Ӏочудоац хьона из, йоах, Дала къоабалду хьона из яха маӀан да из. Хьал цунна из бе дӀакхачалехьа, хьа сагӀа Дала къоабалдаь дӀаэцаш мара, из сагӀа дӀалургма дац Ӏа, иззал Дала сиха мел луш дола хӀама да сагӀа. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: «أيكم مال وارثه أحب إليه من ماله؟» Шух малагӀа ва, йоах пайхамара, ший рузкъал дукхагӀа ший вариса рузкъа дезаш вар малагӀа ва шух? Ший юхе бусаш бола варисаш бий, цар рузкъал, цар, «أيكم مال وارثه أحب إليه من ماله», ший рузкъал дукхагӀа ший вариса рузкъа дезаш вар малагӀа ва шух, аьнна, пайхамаро хаттар дир царга, йоах, Даьлера салам-моаршал хилда цунна. قالوا, цар аьлар: «يا رسول الله, хӀай Даьла элча, ما منا أحد, тхох цаӀ ма вац, аьлар, إلا ماله أحب إليه». Тхай ахча, ший ахча дукхагӀа деза массанена, аьлар, варисашта юхе дусаш долча ахчал дукхагӀа тхай ахча дукхагӀа деза тхона, аьлар. Элчано йоах тӀаккха, صلى الله عليه وسلم: «فإنما له ما قدم». Хьадар малагӀа да хой хьона, йоах, хьо хье дийна волаш Ӏа хьалха сагӀийна дӀаденнар да хьона, йоах. «ومال وارثه», хьа вариса мал-м, «ما تأخر», Ӏа тӀехьатетта юхе диташ дар дий, из-м вариса дар да хьона, Ӏа хьалха даьккхар хьайла, Ӏа сагӀийна дӀаденнар, из да хьона хьадар, аьнна, пайхамара аьлар цунга. Духьала сагӀийна хӀама дӀадаларо масса йолча оагӀорахьа вай моттиг тоаю. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم, Даьлера салам-моаршал Даьла элчанна хилда: «من استطاع منكم», шух низ кхаьча саг, сенах низ кхаьча саг, «أن يستتر من النار», жожагӀатенах дӀахьулвала, жожагӀатенах дӀахьулвала низ кхаьча саг, «ولو بشق تمرة», ах хурма сагӀийна енна а, жожагӀатенах хьулвала хьай низ кхоаче, «فليفعل», из хьаделахь, аьннад пайхамаро. Из сенна яхар да, жожагӀатенах хьулвалар, сагӀаца хьо жожагӀатенах хьуллургволандаь, жожагӀатенах хьо кӀалхарваргволандаь, ах хурма хьай ма еце а, из ах хурма сагӀийна дӀаеле, цунах кӀалхарвалахь, аьннад. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم, Даьлера салам-моаршал Даьла элчанна хилда: «اتقوا النار», жожагӀатенах кхералаш, аьннад пайхамаро. «ولو بشق تمرة», ах хурма сагӀийна яле, жожагӀатенах кхералаш. «فإنها», из сагӀа яхар фуд хой шоана, аьлар пайхамаро, «تقيم العوج», хьа кегаденна латта хӀама, хьа гоамаденна латта хӀама, хьа талха латта хӀама, из хьатоадеш, нийсдеш да хьона из, аьлар пайхамаро. «وتدفع ميتة السوء», хьона тӀадоагӀаш ирча валар дале, во валар дале, из во валар юхатохаш да хьона из, аьнна. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: «ألا أدلك على أبواب الخير؟» МуӀазага даь къамаьл да из пайхамаро. «Дикача хӀаман наӀарашта тӀанийсве аз хьо», аьлар пайхамаро. «قلت», аз аьлар: «بلى يا رسول الله», дикача хӀаман наӀарашта тӀанийсве со, аьнна, пайхамарга хаьттар аз. Хаьттача, قال, Элчано аьлар: الصوم, марха, جنة, хьо воча хӀамах лоравеш дола хӀама да хьона из. والصدقة, сагӀа, تطفئ الخطيئة, хьа гӀалатло дӀадоадеш да хьона из, كما يطفئ الماء النار, яьнна цӀи, хий техача цӀи йоаерах тара, сагӀано хьа гӀалатлонаш дӀадоаду хьона, аьлар пайхамаро. Хьал иззал хоза болх ба вайна сагӀагахьа бар. ЦӀаькханахьа йоах Элчано, цунна тоам беш хьадис да: إن الصدقة, сагӀа, لتطفئ غضب الرب, Даьла эгӀазло юхатохаш да шоана, وتدفع ميتة السوء, во валар юхатохаш да шоана, аьнна, иштта цӀаькханахьа хоза Элчан хьадис цӀаькха денад. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: كل امرئ, хӀара къонах, хӀара къонах, في ظل صدقته, ше дӀатийна долаш дола сагӀа дий, цун Ӏинкал соцаргва из, йоах. Цун Ӏинкал соцаргва яхачун маӀан фуд? Кхоана доагӀаргдолча къематдийнахьа, Даьла Ӏарша Ӏимах Ӏи доацача дийнахьа цу Ӏинкал вугаргва, аьнна, хьоахадеш да-кх вай из. Амма бакъда из санна хьоахадаь да, къонахчо ше дӀатийна сагӀа дий, цу сагӀо Ӏи дергда цунна, аьнна, йоах. حتى يقضى بين الناس, наха юкъе еш йола кхел чакхъяллалца къонах ше тийнача сагӀа кӀал латтаргва из, аьнна. Дала сагӀа дӀатела иман, товфикъ лолда вайна. ЦӀаькханахьа йоах пайхамаро, صلى الله عليه وسلم: إن الصدقة, сагӀа, لتطفئ عن أهلها, из сагӀа дӀалуш болча нахах, حر القبور, каша йӀовхал, каша чу хургдола Ӏазап юхатохаш да шоана сагӀа, аьнна. Хьал тӀабоагӀа бала юхатохар сагӀа да, во валар юхатохар сагӀа да, махьшаре Ӏинкал хьо соцавар сагӀа да, каша чу Ӏазап юхатохар сагӀа да, нийсденна, гоамденна дола хӀама хьанийсдар сагӀа да. Хьал дуккха хӀама да сагӀаца вайна хьабелгалдоалаш. Элчано йоах ший хьадисагахь, صلى الله عليه وسلم: فيما يرويه عن ربه عز وجل, Веза-Воккха волча Дала йоах яхаш пайхамаро йоах. أنه يقول, Дала йоах: يا ابن آدم, хӀай Адама воӀ, أفرغ من كنزك عندي ولا حرج. Хьай ганза чура хьаийце, сона гарга дӀадала, йоах, хьай хӀама. Доагаргдац хьона из, йоах цо. Доагаргдац хьона Ӏа сона гарга дӀадала хӀама. ولا غرق, хица хӀалакхургдац хьона. ولا سرق, лочкъа дергдац хьона. وأوفيكه أحوج ما تكون إليه, хьона чӀоагӀа дезача хана аз дӀалургда хьона из, йоах цо. Хьога хьакхоачашдергда хьона из, йоах. Хьай ганза чура хьаийце, хьай кисара хьа а даьккхе, сона гарга дӀадала яхачун маӀан фуд? СагӀийна дӀале из, йоах цо. Хьона эггара чӀоагӀа эшача дийнахьа аз хьалургда хьона из, йоах Дала. Хьакхоачашдергда хьога из. Маймунату дийцад, бинт СаӀид йоӀо, أنها قالت: يا رسول الله, аьнна хаьттар аз, йоах, أفتنا عن الصدقة, сагӀах хӀама ала тхога, аьнна. СагӀах жоп дала тхога, аьнна. فقال, Элчано аьлар: إنها حجاب من النار, жожагӀатенах хьо лоравеш дола хӀама да хьона из. لمن احتسبها يبتغي بها وجه الله عز وجل. Даьла духьа, Дала шийна мел лургболга ха а ховш, цун дозал ха а ховш, Даьла духьа из сагӀа дӀалуш вола саг, жожагӀатений цунна юкъе отташ йола пордув я хьона сагӀа, аьлар пайхамаро. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: الصدقة تسد 70 بابا من السوء. Хьал укх хьадисо мел хоза йоах вайга. СагӀа яхар фуд? 70, 70 ниӀ воча хӀаман дӀакъовлаш дола хӀама сагӀа да шоана, аьннад. 70 воча хӀаман ниӀ дӀакъовлаш дола хӀама сагӀа да, аьнна. ЦӀаькханахьа йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم: باكروا بالصدقة, сагӀаца сихо елаш, فإن البلاء, бала, لا يتخطى الصدقة, сагӀал хьалхабалац шоана из, йоах цо. Бала боссаш хилча, Ӏуйра босс, сагӀа дӀалелаш, сагӀано бохабу шоана из яха маӀан да цун, сагӀал хьалхабалац из, сагӀа чӀоагӀа да яха маӀан да цун. ЦӀаькханахьа йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم: تصدقوا, сагӀа лелаш, فإن الصدقة, сагӀа, فكاككم من النار, жожагӀатенах шо кӀалхардоахаш дола хӀама да шоана из, аьнна. Вай воаш дахаш а сагӀаш тел вайцига. СагӀа далар нах чубехарца да вай. Бийца сагӀа дӀадаларца да вай. Мовлата нах чубехар а, из а сагӀа далар да вай. Вешта хьашт долаш волча сага вай хӀама далар сагӀа далар да вай. Таьзет дахача вай лур а сагӀа далар да вай. Из ше мел долаш дола хӀама сагӀаца хотталуш да вай дахар. Цудухьа воашта пайда байт вай цун, вай байначарна пайда байт вай цун. Элчано цӀаькха а йоах, صلى الله عليه وسلم: إن الصدقة, сагӀа, المسلم, бусалба сага сагӀа-м, تزيد في العمر, ханагахьа соввоаккхаш да из, йоах. Дала ха яхъеш да из, аьнна, иштта Ӏаламнаха цун шархь техад, цо дунен чу йоаккхаш йола ха беркате хургья цун, аьнна, иштта шархь техад. وتمنع ميتة السوء, во валар юхатохаш да цун, аьнна, иштта хьоахадаьд. ويذهب الله بها الكبر والفخر, курал дегӀацара дӀайоаккхаш дола хӀама да, аьнна, сагӀа далар. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: الصدقة على المسكين, мискача сага сагӀа далар, صدقة, цхьа сагӀа да, йоах, шоана, وعلى ذوي الرحم, гаргало йолаш вола сага далар, ثنتان, шиъ да хьона. Гаргарча сага далар шозза дукхагӀа маьл болаш да, шозза дукхагӀа яхачун маӀан фуд? صدقة, сагӀа да из, وصلة, гаргало хоттар да из. Цудухьа гаргара нах сагӀа луча метте, мовлат деча метте вай гаргара нах тӀабехар, сагӀа далар иштта маьл болаш да вайна из. ЦӀаькха а Элчано йоах: إن الصدقة على ذي قرابة, гаргарча сага тӀа сагӀа далар, يضاعف أجرها مرتين, шозза дукхагӀа цун маьл хулийташ да, аьнна да. ЦӀаькха а йоах Элчано: كل قرض صدقة, Ӏа юхалург хӀама лой сага, из сагӀа да хьона, аьннад пайхамара. Хьал юхалург хӀама денна нах ба вай, цхьацца ха чакхъяьлча, сага хӀама долаш да дукхагӀа метте хьаало из, хьадала аьттув боацача метте, нахаца кӀезига шога доацаш, ха яларца, кӀезига Ӏодаккхарца, из хӀама деш хилар Дала боккха маьл лургбола хӀама да. Элчано йоах: ما من مسلم يقرض مسلما قرضا مرة, цкъа сага юхалург цо хӀама делча, إلا كان كصدقتها مرتين, шозза из мисал дола хӀама сагӀийна делча мисал Дала маьл язбу хьона, цкъа Ӏа юхалург хӀама делча. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: من سره, шийна дийза саг, أن ينجيه الله من كرب يوم القيامة, кхоана доагӀаргдолча къематдийнахьа хургйолча халонах ше кӀалхарвалар дийза саг, ويظله تحت عرشه, Даьла Ӏаршан кӀал Ӏе а даь ше соцавар дийза саг, فلينظر معسرا, къеча сагага хьожийла из. КӀалвиса сага гӀо долда цо, нагахьа санна декхара дале, ха лойла цо, кӀалвисача сага хьожийла из, аьннад. Дала вӀаший хьажа а, вӀаший гӀо де а, сагӀа дала а Дала иман, товфикъ лолда вайна. Вай дийцар хӀана дар, цу сагӀаца хотталуш, вайна доагӀаш я кхаьра ди да тӀехьара сафар беттар. Бала боацаш дола ди да аьнна, тхьовра хьалха Ӏаламнаха белгалдоахаш дар из. Кхаьрача дийнахьа сагӀийна хӀама ле, вайна дуӀа де, вӀаший нах маслахьате бага хьажа, къинтӀера ваккха йиш яр къинтӀера ваккха, дика хӀама хьа а де, дикача хӀамано, сагӀано, дуӀано бала юхатох, Дала лазарий бала, ун бала, массадола во хӀама вайна бусалба наха тӀера Дала дӀадоаккхалда. 18-гӀча дийнахьа юхадоагӀа кӀиран ди да из, укх бетта 18-гӀча дийнахьа мовлат бутт хьахул вайна, РабиӀул-аввал бутт хьахул вайна. Дала цу бетта чухь могаш-маьрша чудугалда вай. Шо раьза дале, тоба кердадоаккхаргда вай. بسم الله الرحمن الرحيم. أشهد, аз тешал ду, أن لا إله, кхы Даьла ца хилар, إلا الله, АллахӀ вола цаӀ мара. وأشهد, тӀаккха тешал ду аз, أن محمدا, Мухьаммад пайхамар, رسول الله, Даьла элча хилар. أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله. Даьлагара гешт дар дех аз. وأتوب إليه, цу Даьлага тоба ду аз. Айса мел даьча воча хӀамах дехкеваьнна ва со. Сай низ ма кхоачча, кхы во хӀама ца де, сай дегӀа тӀаийцар аз. أستغفر الله. Дала вай массане тоба къоабал долда. والحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. أشهد أن لا إله إلا الله الملك الحق المبين. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله بعثه الله رحمة للعالمين. والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أوصيكم عباد الله وإياي أولا بتقوى الله فاتقوه وأطيعوه. إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. يقول سبحانه تبارك وتعالى وهو أصدق القائلين: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويل لكل همزة لمزة. صدق الله العظيم. فيا عباد الله، اتبع الرجل Цхьа къонах тӀехьавахар, Хьакиман, Лукъманул Хьакима тӀехьавахар из, 700 فرسخ, 700 фарсах боарам тӀехьалелар цунна из, في سبع كلمات, цунгара ворхӀ дош хьахазар духьа. فلما قدم عليه, из волча, из вахача, цунца нийсвелча, قال, цу къонахчо аьлар: إني جئتك, хьо волча венав со, للذي آتاك الله من العلم, Дала хьона деннача Ӏилманах хатта венав со, аьнна, аьлар цо, йоах. أخبرني عن السماء, сигаленах хабар дувца сога, وما أثقل منها, царал дезагӀа дар дувца сога, аьнна, аьлар цо. وعن الأرض, лаьттах хабар дувца сога, وما أوسع منها, цу лаьттал доккхагӀа, шерагӀа дар дувца сога, аьнна. وعن الصخر, чхарах къамаьл де сога, кхерах, وما أقسى منه, цу кхерал чӀоагӀагӀа фуд ала сога. وعن النار, цӀерах хабар дувца сога, وما أحر منها, цу цӀерал чӀоагӀагӀа воагавеш дар фуд ала сога, аьнна, аьлар цо. وعن الزمهرير, шонах хабар дувца сога, وما أبرد منه, цу шел шийлах фу я, аьнна, аьлар цо, йоах. وعن البحر, фордах хабар дувца сога, وما أغنى منه, цу фордал боккхагӀа фуд, аьнна. وعن اليتيم, таро а йоацаш, къе а долаш долча бох хабар дувца сога, وما أذل منه, цул эшагӀа фуд, аьнна. فقال له الحكيم, Лукъманул Хьакима аьлар цунга тӀаккха: البهتان على البريء, харцонах цӀена волча сага Ӏа харцо тӀакъовлар, أثقل من السماوات, ворхӀ сигала дезагӀа да хьона из, халагӀа да хьона из, аьнна, аьлар цо. والحق, бакъдар, бакъо, أوسع من الأرض, лаьттал доккхагӀа да хьона, лаьттал шерагӀа я хьона из, аьнна, аьлар цо. والقلب القانع, Дала шийна деннача хӀаманца кхоачам беш дола дог, أغنى من البحر, фордал доккхагӀа да хьона из, фордал кӀоаргагӀа да хьона из. والحرص والحسد, хьагӀ, сутарло, أحر من النار, цӀерал чӀоагӀагӀа воагавеш я хьона, аьнна, аьлар цо, йоах. والحاجة إلى القريب إذا لم تنجح, хьа гаргара саг хьо хьашт хилар, цо хьа хьашт кхоачаш ца дича, أبرد من الزمهرير, шел шийлахь да хьона из, аьнна, аьлар цо. وقلب الكافر, керста сага дог, أقسى من الحجر, кхерал чӀоагӀагӀа да хьона. والنمام, мотт бетташ вола саг, إذا بان أمره, из наха гучаваьлча, أذل من اليتيم, къеча бола эшагӀа ва хьона из, аьнна, аьлар цо, йоах. أجارني الله من عذاب أليم، غفر لي ولكم، إنه غفور رحيم. آمين أجمعين. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. والحمد لله رب العالمين.